DPRD Kabupaten Muaro Jambi gelar rapat paripurna istimewa dalam rangka pengambilan sumpah atau janji dalam pelantikan anggota DPRD Kabupaten Muaro Jambi atas nama Gun Alfonso, menggantikan almarhum M. Fahmi Mai dari Partai Amanat Nasional atau PAN. Acara yang digelar di ruang rapat utama DPRD Muaro Jambi dipimpin langsung oleh Ketua DPRD Kabupaten Muaro Jambi Salmah Mahir, serta ikut dihadiri pula oleh Bupati Muaro Jambi Mas Nahbusro dan Wakil Bupati Muaro Jambi Bambang Bayi Suseno, serta seluruh anggota DPRD Kabupaten Muaro Jambi. Beginilah suasana pelantikan Gun Alfonso menjadi anggota DPRD, menggantikan almarhum M. Fahmi Mai dari Partai Amanat Nasional serta pengambilan sumpah jabatan yang dipimpin Ketua DPRD Muaro Jambi Salmah Mahir. Dalam sampaiannya, Ketua DPRD Muaro Jambi Salmah Mahir mengungkapkan selamat bergabung menjadi anggota DPRD Kabupaten Muaro Jambi. Beliau berharap Gun Alfonso dapat menjalankan tugas dengan baik serta mampu bekerja sama dengan baik dalam bekerja. Pasti kita bahagia, ya kan, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasti kita akan bekerja lah. Kita mulai kerja baru. Dan semoga apa yang dicita-citakan partai itu menjadi menjawab. Selain itu, Bupati Muaro Jambi Mas Nahbusro juga mengucapkan selamat atas dilantik Gun Alfonso sebagai anggota DPRD Kabupaten Muaro Jambi. Ia berharap ke depan mampu memberikan yang terbaik bagi masyarakat Kabupaten Muaro Jambi. Acara diakhiri dengan pemberian ucapan selamat dari Ketua DPRD Muaro Jambi, Bupati Muaro Jambi, Wakil Bupati Muaro Jambi, serta seluruh anggota DPRD Kabupaten Muaro Jambi yang hadir. Setelah pelantikan PAW dari almarhum Bapak Fahmi Mai ke Bapak Gun Alfonso, harapan kami ke depan selaku dari eksekutif, semoga dengan dilantiknya Pak Gun ini untuk pembangunan Muaro Jambi ke depan lebih ditingkatkan, apalagi beliau adalah... Dari Jambi, Jeki Santoso, Tribrata TV, Salam Tribrata.